Bismillahirrahmanirrahim. Ketahui olehmu bahwa sungguh beberapa kelebihan kitab Ihya itu tidak dihinggakan. Bicara tentang kelebihan kitab Ihya, han ék soe batasi le that. Bal, bahkan tiap-tiap satu kelebihan, baginya tiap-tiap dengan iktibar seginya kelebihan itu tidak dihabiskan. Bék nyan taneuk peugah mandum kelebihan, saboh mantong iktibar keunoe, iktibar keudeh, hana habéh cit, karena na pakai haitsu. Kelebihan di segi nyoe, kelebihan di segi nyang laén lom, oh, tapakai haitsiyah, pakai dari segi nyoe, segi jih, saboh kelebihan mantong, panjang lebar penjelasan jih. Dihimpun oleh manusia akan manakibnya. Ihya atau riwayat hidup droe geuh Imam Ghazali, faqasaru, maka diringkaskan oleh mereka itu. Wa ma qasaru, dan tidak meringkaskan oleh mereka itu. Geuusaha bak geupeugah biografi atau riwayat hidup Imam Ghazali beupaneuk. Tapi han ék beupaneuk cit, roh meupeugah panyang. Dan hilang daripada mereka itu, jam'un ataupun manusia bunoe, kebanyakan barang yang telah melihat oleh mereka itu. Peue nyang ka deuh kalon gadôh, meupeugah lé pula ilom, thèe-thèe, ka jeuet keu panyang ata nyang geureuncana ringkas. Memuji di atas kitab Ihya oleh seorang yang alim daripada ulama Islam. Maka berkata ianya alim, fihil Al-Hafidh Al-Imam Al-Faqih Abul Fadl Iraqi fi takhriji, takhrijihi. Maka berkata tentang kitab Ihya oleh seorang hafid, penghafal hadis, imum, ureuëng jak dikeue, pembimbing masyarakat, al-faqih, ureuëng nyang mengerti hukum fikih, kunyah geuh Abul Fadl, geubangsakan keu nanggroe Irak. Dalam kitab geuhnyan geuboh nan Takhrij. Kiban kheun geuhnyan tentang geupujoe kitab Ihya. Bahwa sungguh Ihya itu sebahagian daripada yang rayeuk-rayeuk daripada kitab dalam Islam tentang mengetahui halal dan haram. Nyan puji-pujian kitab Ihya daripada Abu Fadl Al-Iraqi. Termasuk kitab yang rayeuk dalam Islam. Geuplôh inan haleue dan hareuem. Karena asoe kitab Ihya nyoe kon tasawuf mantong. Na fikih dan na tauhid. Jadi kitab Ihya nyoe sebanding dengan peue nan kitab Jawa, Siyarus Salikin. Na fikih, tauhid, fikih dan tasawuf. Nyoe kitab Ihya nyoe menurut Abu Fadl di segi menyatakan hukum fikih termasuk kitab yang rayeuk, lengkap. Dan berkata tentang Ihya oleh Nawawi, hampirlah Ihya bahwa ada ia itu Quran. Takalon asoe kitab Ihya rab saban ngon asoe Quran. Meunyoe ka dub nan, na ureuëng pujoe kitab, keupeue tajak grob ateueh Quran lom? Tabaca Ihya mantong. Isi sama. Bahkan untuk tapahami isi Quran leubeh payah. Leubeh mudah tapahami ibarat Imam Ghazali dalam kitab Ihya. dan adalah Sayyid Al-Jalil Al-Kabir, Kabir Sya'ni. Meunyoe Jalil rayeuk, Kabir Sya'ni posisi keududukan gobnyan ureuëng rayeuk. Tajul Arifin, kulah kama ureuëng arif. Di segi ureuëng nyang ka arif billah mendapat gelar taj, kulah kama. Qutubul Aulia, kutub nyan as. As, na muphom as? Tempat meuputa ruda. Leubeh penting as. Mana meuputa ruda? Kutub Aulia, pangkat aulia yang tinggi. Syekh Abdullah Aidarus radhiyallahu anhu. Yakadu yahfazuhu naqlan. Hampir ianya Syekh menghafal ia akannya Ihya naqlan, nisbah naqal. Na rencana geuneuk pinah lam dada gobnyan atau kitab Ihya. Nyan duek keyakinan tentang isi kandungan Ihya. Dan di riwayat orang daripadanya Syekh Abdullah Aidarus, bahwa sungguhnya Syekh berkata, "Ya, lôn piôh beberapa tahun menetap," meunyoe piôh hana geupeubuet lé inti. "Menetap lôn di satu tempat beberapa tahun, beberapa tahun ulôn mutalaah kitab Ihya, tiep pasal, tiep huruf daripadanya." Sangat teliti, ka geubaca meugeuleuh mantong. Trok bak huruf geupelajari, karena yang namanya bahasa Arab nyoe, huruf pun mempunyai fungsi nyang rayeuk, jadi saboh huruf laén mantong, meutuka mantong. Salah boh makna, kadang hina waw makna o, ka saboh makna waw. Trok bak keunan, geupeurhati habéh-habéh. Wa u'awiduhu, geuulang kan tiga. Wa utadabbiruhu, tadabbur makna. Maka nampak bagi lôn daripadanya hasil mutalaah lôn pada tiap-tiap hari akan banyak ilmu. Tiga mutalaah, tiep uroe banyak ilmu. Geuulang lom, meutamah lom. Dan rahasia nyang rayeuk dan pengertian yang jarang ditemui. Ghazirah, eh? Namanya ghazirah dalam. Azizah jarang. Nyoe ghazirah, ghazirah. Lheueh pengertian. Kon allati yang sebelumnya, nyang kala. Ukeue ka talikot, meulaén-laén lom, geuulang lom, ka laén lom. Hana nyang takrar, hana nyang meuulang-ulang ibarat. Dan tidak mendahului akan Ihya oleh seorang pun. Atau tapuwoe bak pengarang jih cit, tidak mendahului akan Imam Ghazali oleh seorang pun. Hana meusidroe ureuëng nyang ka awai na lagée nyan karangan geuh. Dan tidak dihubung akannya oleh seseorang, ukeue pih hana. Cot Imam Ghazali sidroe geuh. Jadi keu kalau na lagée nyan, ukeue pih hana. Ulôn meumuji di ateueh kitab Ihya deungon barang nyang geupeudroe keudroe Imam Ghazali di ateueh nyan barang. Wa da'an nas bi qaulihi wa fi'lihi ilaihi. Dan di samping geupujoe kitab droe keudroe, geuajak, geuseuru manusia deungon perkataannya. Ya, tuléh. Perkataan ka jeuet keu tulisan dalam kitab dan perbuatannya kepadanya Ihya. Jadi, menarik nyang keuneuk peugah, menarik. So, nyang baca kitab Ihya, menarik kepada peue nyang geutuléh lé Imam Ghazali. Seolah-olah gobnyan geuajak tanyoe dengan perkataannya dan perbuatannya. Dan geuarah, arah geudorong, geudorong. Dan geudorong ianya Imam Ghazali ateueh peuwajéb droe mutalaahnya Ihya dan beramal dengan isi Ihya. Wajéb baca, Oleh nyan, peue nyang geupeugah wajéb ramah. Dan sebahagian daripada katanya Imam Ghazali radhiyallahu an, "Lazim atas kamu, wahai saudara lôn, dengan ikut Al-Quran dan hadis." Geumaksud dengan Quran dan hadis nyang ka geutuléh lagée nyan lé Imam Ghazali, lôn keuheundaki syariat nyang ka diuraikan dalam kitab Ghazaliyah. Jadi, keu makna geuikot kitab dan sunnah jak lom Quran. Keu reutak geutanyoe. Lom untuk baca jeuet, lom untuk beramal, cok huköm, payah piôh. Meunan cit hadis. Sehingga geumaksud dengan kitab dan sunnah inoe syariat nyang ka geuuraikan, geupeuleueh panjang lebar dalam kitab Ghazaliyah. Ka geubalek nan. Kitab Ghazaliyah nyan keu Ihya. Geuceukeut keu pengarang. Khususan kitab Dzikril Maut, leubeh-leubeh lom kitab menyebut tentang maté, kitab Faqri, Zahid, kitab Taubat, kitab Riyadhatin Nafsi, dan setengah daripada kalamnya Imam Ghazali yang ringkas dan yang aziz, jarang terdapati. Jikalau geubangkét lé Allah akan ureuëng nyang ka maté, bagi barang nyang ka geuwasiet oleh mereka itu akan ureuëng udeb, illa bima fil Ihya, kecuali dengan barang nyang na lam kitab Ihya. Salah baréh. Jikalau geubangkét lé Allah akan ureuëng nyang teulah maté, lama ausal ahya illa bima fil Ihya. Sungguh tidak mewasiat oleh mereka itu ureuëng maté teukeudi geubangkét akan ureuëng nyang mantong udeb kecuali dengan barang nyang na lam kitab Ihya. Nyoe gura cuma. Peue ureuëng maté ka Ihya gobnyan, lheueh maté. Nyan dub kira-kira, dub ureuëng nyang ka maté meunyoe geupeuudeb lom lé Allah, wasiat gobnyan keu geutanyoe nyang udeb, geuyue peulajari asoe kitab Ihya, kon Quran geuyue lom. Dan sebahagian daripada kalamnya Imam Ghazali, barang siapa menghendaki akan jalan Allah dan jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jalan ureuëng arif billah dan jalan ulama billah, ahli zahir dan batin, maka wajib atasnya dengan mutalaah kitab Al-Ghazali, bukan Insan Kamil. Nyan majeuleh-majeuleh geuleu. Nyan nyang tuléh. Khususan Ihya Ulumuddin. Leubeh-leubeh lom daripada le kitab-kitab Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin. Fahuwal bahrul muhit, maka dianya Ihya itu ibarat laut yang hana panté, laut yang meliputi, lautan teuduh, lautan Hindia, hana mupat panté. Nyoe Selat Melaka mupat kan, beuradeh Pulo Pinang, beulah noe Aceh. Dan apabila telah maju Aidarus untuk geupeuturi Ihya, maka sungguh terkayalah ta'rifnya Aidarus daripada tiep-tiep ta'rif dan wasaf. Rupanya bunoe kata-kata Aidarus nyan geupujoe kitab Ihya. Bak lôn puwoe dhamir keupada Ghazali, ubah mandum. Kata Imam Al-Aidarus, peue nan Abdullah, Syekh Abdullah Al-Aidarus geupujoe kitab Ihya. Jadi, kheun peungarang nyoe, meunyoe Aidarus ka geutajak ukeue geujak peuturi kitab Ihya bak geutanyoe, nyan hana payah tanyong bak ureuëng laén. Ubena sistem gobnyan peuturi, wasaf gobnyan peugah, ka leungkap teuntang Ihya. Dan kesaksian daripadanya Aidarus itu lebih baik daripada kesaksian 1 juta orang. 1 juta ureuëng laén jak peugah hebat kitab Ihya, hana payah deungoe lé, meumada deungon Aidarus mantong sidroe. Dan berkata Said Kabir Al-Arif Billah, Asy-Syahir Ali bin Abi Bakar bin Syekh Abdurrahman Saqqaf. Nyan ureuëng Tarim kan Zagaf, Sagaf. Hana qaf ureuëng nyan. G nyan. Lé até baca Quran lé na qaf, oh. Jikalau dibalik-balikkan akan daun kitab Ihya oleh kafir, sungguh masuk Islam, ya. Bék lé baca, ilop-lop mantong. Payah itamong Islam. Pulom ka ibaca. Maka pada kata-kata Said Al-Kabir tersebut ada rahasia yang tersembunyi yang ditarik akan segala até. Puan syibhil mughnatis. Umpama beusi beurani. Meunyoe beusoe beurani itarik beusoe-beusoe nyang laén, haba ulama saat nyoe nyan teuntang geupuji kitab Ihya, ditarik até geutanyoe untuk belajar dan mengamalkan isi kitab Ihya. Dum ureuëng kafé ilop ôn mantong bisa masuk Islam. Dan beureulah maksud dengan kafir di sini nyang ka geupeujelaskan lé pengarang, pada barang yang zahir, yang barang itu orang yang jahil dengan aibnya sendiri. Ureuëng hana muphom gobnyan na sifeuet-sifeuet nyang hana gét dalam até, tapi ureuëng nyan muslim akan kembali kepada beutôi sifeuet-sifeuet nyang aib bunoe. Al-mahjub, yang terdinding pada daripada mengetahui sesuatu yang benar. Artinya, penjelasan haba bunoe likot, kafé ilop kitab nyoe itamong Islam, kon lagée lahé, kon lagée nyang tersurat, tapi ada makna yang tersirat. Dengan semata-mata mutalaahnya seseorang bagi kitab yang telah disebutkan, yaitu Ihya, geubuka lé Allah akan dadanya dan meucahaya hatinya. Dan beureulah demikian, pakon sampai meucahaya hati, karena yang namanya pelajaran apabila timbul daripada hati yang menerima pelajaran adalah layak bahwa diterima pelajaran dengannya oleh orang yang mendengarnya. Di tanyoe watée tanaseuhat gob, nak mudah diteurimong naseuhat geutanyoe lé gob, geutanyoe ilée beumudah tateurimong naseuhat daripada ureuëng laén.